Hello sa tanan naton nga mga kanaysyaga. Welcome gid kamo diri sa aton nga Naysyaga YouTube channel. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsuporta sa amon mga drama. Bisan tuod nga wala man kami sang ipakita sa inyo mga video, pero ara gyapon kamo nga nagapamati sa amon nga mga audio drama. Hindi man namon kamo maisa-isa pero nagapasalamat gid kami sa inyo padayon nga pagsuporta kag pagpamati sa amon drama. Kami bug-os tagipusoon gid nga nagapasalamat sa inyo padayon nga pagpamati sa amon audio drama. Mga kanaysyaga, salamat gid sa inyo tanan. Don't forget to like, share, and subscribe. Naysyaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naysyaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Naysyaga Joke Time. Naysyaga Joke Time na. Wow, ano na lola? Apo, nagakaon ako dito sa chicharon Ano? Waka namit Grabe ka la ba? Perdi mo pa si Brownie eh. Grabing kaon mo la ba? Kabalo ka apo. Amo ni kahagpok ang paghigugmaanay namo ni Lolo Mumiloy. Ay, salamat. Bisan paano, may mga customers man ako subong adlaw. Bisan makapoy, apang kanami batyagon kon may inspirasyon ka. Salamat kinag-text sa akon si Catherine. Doon pawan man ang kakapoy ko. Ay, Rose. Ba, lolo, anong ginalan mo? Ay, pagwa to balaan ay. Malulo ite raw. May tao to sa gwa ang nagapangita sa imo. Ano turay, ano katikalon bro. Abel, ang taon ko be? Uy! Si John Roy mana. Ay, dyan ro'y galingalan siyang lalaki ngayon na. Oo, lo. Hindi pagsabta ha. Pero lo, Daway ko sana gabi sa itsura eh. No. Ang matuod. Bisan na mo lang sining itsura ko pero palangga ko ikaw. Palangga ko siya gali. Oh. liwat taroy. Ang matuod. Bisan na mo lang sining itsura ko. Pero palangga ko siya. Lolo Iter. Ano? Sigurado ka na da sa pagpalangga mo sa apo ko? Oo. Himuon kong tanan para sa iya. Pero no, hindi kay kuya magparte. Daway ko salig sa imo. Masalig ka sa akon, lo. Hindi ko gid pagpabayaan ukod ibaylo sa iban si Rose. Oo man lo. Basta. Hindi kuya magkumporme Hindi ka magsabat siya na Rose. Lo, damo na siya kwarta. Ato, dali di sa sulod Istorya ka mo din ni Rose. Nahuya ko magsulod, lo. Kaya daw ay kang adaan salig sa akon. Hindi ka magkahuya sugod subong, baton ko na ikaw. May kwarta ka da. Ha? Kaya mabakal ta soft drinks
La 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 la. Uy, Escobado. Lolo Ilyong, Do, kamalipayon sa imo, haw. mayong aga da ah. Ay, siyempre eh. Nga malipayon ka. Kay may malibre naman sa akon kape. Nanay ko. Grabe ka gid makariak lo no. Pero okay lang na ah. Nga man? Kay malipayon ko subong. Tuod ako ang tsansa ko kay Rose. Ha? May tsansya ka na? Oo, dolapit na lang gid niya ako nga sabton. Taga nakasiling ka man sina? Kabalo-kalo. Way pa eh. Oh, makon manalo, naghulam sa akon sang 2,000. Uy, Kag ang hambal niya sa akon. Malipay gid ko kuno. Ti, ano pa nabala? But silingon lo, may tsansa ko eh. Tapos lo, abi mo ano? ano mas kubado? Ginhakos niya ako kag ginhalukan. Uy, ginhalukan niya ako sa guya. Adjust. Aba, ay amo ka na gali kiligon mas kubado? Oo eh, ikaw yaluhaw. Paano ka ginakilig kung makita mo ang crush mo? Aga mo na oh. Ay hala, kalain galis ang tigulang ang ginakilig no? John Roy, Boss Enrique, nakita ko tong babaeng ang naluyagan mo bala, sino na gani? si Rose my loves ko. Aba, Nga man boss haw. nagtahom na gid siya. Lain sang una sang pagkakita ko sa iya daw, kaniwang sa iya katama. Atob lang daw kulakig. Mo ginaya boss kay man, bastante sa kaon, bastante sa pagpalangga. Aba, nga, kamo na? Hindi pa gani eh. Oh. Kahina gali sa imo sa diskarte. Hindi ka kasunod sa akon. Kung mga ako na, isa ka oras ko lang na eh. Ako na dayon. Abaw, bilib ako sa imo boss ba? Kay boss, nga daw ay mo pa makuha si Katerina ho. Wala na tayo labtanay ah. Kanami saot ba? Aba, malipayong din si Lola. Dahil, Kamalipayong din si Imola. oo, pero La? Hinali lang nagsubo ang guya mo? nadumduman ko lang ang lalaki nga nagapahalipay sa akon. Si Lolo Miloy? Kulang ang kabuhi ko kung wala si Miloy ko. Lola, nga. Dupila na kadlaw nga wala nagapabatyag si Lulong Miloy sa akon. Ano? Oo. Hisaling mo, naga-chat ka mo kag naga-text. Kag kung kisaan, nagatawag man siya sa imo. Busy siya ko na subong. Busy? Anong ginakabisihan niya? Ambot, wala man siya nagapanugad sa akon. Maayo pa siguro, kadtuan ko siya. Lola? Migo to itoy. Ano na migo na inoy? Kabalo ka na sang balita. Ha? Anong balita na aw? Kwan, makagwa-guwa na kita. Ano? Pwede nakagwa ang mga bata aw? Oo pwede na. Naglagaw na ko gani. Te, why ka man gindakop? Oo, wala.
Ngaw. Way man pulis mo. Pero, amigo Toy-Toy, mas mayo. Nga hindi na lang taanay magguwa-guwa. Ulaton ta na lang mando nga ang mga bata, pwede na ah. Kung nabakunahan na balata na now. Pero ako ya, subong hindi na ko magwa-guwa. Ngaw. Kay may nabatian ko daho. Ngano ko no? May nagapang dakop gwapo. Ay abaw. Ote, ano karon? Di ba si madakpan kuya? Ang pamangkot, amigo Toy-Toy. Ano? Gwapo ka? Oo, siling ni nanay ko. Gwapo ko kuno. Ay abaw. Bodlay gini mga nanay kay sa amig toy mo. Ha? Nga aman mi gunoy no yaw. Kay ginainto nila permi la bata.